Alam Nusantara sungguh kaya dengan berbagai tanaman herbal yang sering kali tumbuh liar di sekitar kita. Banyak di antaranya yang terlihat sederhana, bahkan dianggap tidak istimewa, padahal menyimpan manfaat luar biasa bagi kesehatan. Dari pekarangan rumah, pinggir jalan, hingga halaman desa, alam menghadirkan anugerah berupa tumbuhan yang bisa menjadi sahabat dalam menjaga kesehatan tubuh kita. Salah satunya adalah tanaman yang akan kita bahas kali ini, sebuah tanaman dengan daun khas, bunga indah, dan khasiat yang menakjubkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Sehat, apa kabar hari ini? Semoga kita semua senantiasa diberi kesehatan yang berlimpah, umur panjang, serta hati yang penuh dengan kebahagiaan. Amin ya Robbal Alamin. Sobat Sehat, pada kesempatan kali ini, mari kita bersama-sama membahas salah satu tanaman herbal yang mungkin sudah pernah Anda lihat tumbuh di pekarangan, di pinggir jalan, atau bahkan di halaman rumah orang tua kita di desa. Tanaman ini memiliki bentuk daun yang khas, bunga yang indah, dan ternyata menyimpan banyak sekali manfaat yang luar biasa untuk kesehatan tubuh kita. Ya, inilah dia Legundi. Sobat Sehat, apakah Anda pernah mendengar nama Legundi sebelumnya? Atau mungkin ada di antara Anda yang bahkan sudah pernah memanfaatkan daunnya untuk kesehatan? Coba tuliskan di kolom komentar pengalaman Anda, siapa tahu bisa bermanfaat bagi penonton lainnya. Daun Legundi, atau dalam bahasa ilmiahnya dikenal dengan nama Vitis trifolia, merupakan tanaman semak yang banyak tumbuh di daerah tropis, termasuk Indonesia. Tanaman ini memiliki ciri khas berupa daun majemuk dengan 3 helai, bunga berwarna ungu kebiruan yang indah, serta aroma khas yang cukup menyengat. Namun Sobat Sehat, jangan salah. Di balik bentuk dan aromanya yang unik, ternyata daun Legundi telah lama digunakan oleh masyarakat kita sebagai obat tradisional. Bahkan, sejak zaman nenek moyang, Legundi dipercaya dapat membantu meredakan berbagai keluhan kesehatan, mulai dari gangguan pernapasan, nyeri sendi, hingga meningkatkan daya tahan tubuh. Mari kita bahas satu persatu manfaat daun Legundi ini, agar kita semakin paham betapa kayanya alam Nusantara dengan anugerah berupa tanaman herbal yang menakjubkan. Manfaat pertama, meredakan batuk dan flu. Sobat Sehat, salah satu manfaat paling terkenal dari daun Legundi adalah kemampuannya dalam membantu meredakan batuk, pilek, dan flu. Kandungan minyak atsiri serta senyawa flavonoid di dalam daun ini dipercaya dapat melegakan saluran pernapasan. Tak heran, sejak dulu masyarakat desa sering merebus daun Legundi lalu air rebusannya diminum untuk mengurangi batuk berdahak. Manfaat kedua, mengatasi asma dan sesak napas. Bagi Anda yang memiliki keluhan pernapasan seperti asma, daun Legundi juga bisa menjadi salah satu alternatif herbal. Kandungan alami di dalamnya membantu melemaskan otot-otot saluran pernapasan sehingga napas terasa lebih lega. Namun tentu saja, Sobat Sehat, penggunaan herbal ini sebaiknya tetap diimbangi dengan pemeriksaan medis agar lebih aman. Manfaat ketiga, meredakan nyeri sendi dan pegal linu. Sobat Sehat, apakah Anda sering merasa pegal-pegal setelah bekerja seharian? Atau mungkin ada yang sering mengeluhkan nyeri sendi karena faktor usia? Nah, daun Legundi ternyata juga dapat digunakan sebagai obat luar untuk meredakan nyeri. Biasanya, daun segar direbus atau ditumbuk lalu ditempelkan pada bagian tubuh yang sakit. Hangatnya sensasi dari daun ini mampu memberi efek menenangkan. Manfaat keempat, menurunkan demam.
Sejak zaman dahulu, orang tua kita sering memanfaatkan rebusan daun legundi untuk menurunkan panas tubuh. Kandungan senyawa antipiretik di dalamnya dipercaya dapat membantu menurunkan suhu tubuh yang tinggi. Jadi, daun legundi bisa dijadikan sebagai pertolongan pertama saat demam sebelum mendapat penanganan medis lebih lanjut. Manfaat kelima, menjaga kesehatan kulit. Sobat sehat, tahukah Anda bahwa daun legundi juga bermanfaat untuk kesehatan kulit? Kandungan antioksidan dan antibakterinya mampu membantu mengatasi masalah kulit seperti jerawat, ruam, atau bahkan gatal-gatal karena gigitan serangga. Cukup dengan menumbuk daun segar lalu mengoleskannya pada kulit yang bermasalah. Manfaat keenam, meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Di era modern seperti sekarang, daya tahan tubuh sangat penting untuk menjaga kesehatan. Daun legundi kaya akan antioksidan yang mampu melawan radikal bebas, sehingga membantu tubuh kita lebih kuat melawan penyakit. Jika rutin dikonsumsi dalam bentuk rebusan, tubuh akan terasa lebih segar dan bugar. Manfaat ketujuh, mengatasi sakit kepala dan migrain. Bagi Anda yang sering mengalami sakit kepala atau migrain, daun legundi juga bisa menjadi solusinya. Aroma khas dari daun ini ternyata memiliki efek menenangkan. Biasanya, daun segar dihancurkan lalu ditempelkan di pelipis atau dihirup aromanya untuk mengurangi rasa nyeri di kepala. Nah, sobat sehat, itulah beberapa manfaat luar biasa dari daun legundi. Menarik sekali bukan? Dari sekadar tanaman liar di pekarangan, ternyata ia menyimpan sejuta manfaat untuk kesehatan tubuh kita. Lalu, bagaimana cara mengolah daun legundi agar bisa digunakan secara tepat? Ada beberapa cara sederhana yang bisa dilakukan. 1. Direbus. Ambil beberapa lembar daun legundi segar, cuci bersih, lalu rebus dengan 2 gelas air hingga tersisa 1 gelas. Minum selagi hangat untuk membantu meredakan batuk dan flu. 2. Dihaluskan. Tumbuk daun segar hingga halus, kemudian tempelkan pada bagian tubuh yang nyeri atau pada kulit yang mengalami gatal. 3. Dihirup aromanya. Untuk mengurangi sakit kepala, daun segar diremas hingga keluar aromanya, lalu dihirup secara perlahan. Sobat sehat, penting untuk diingat bahwa meskipun daun legundi memiliki banyak khasiat, penggunaannya tetap harus bijak. Jangan berlebihan, dan sebaiknya dikombinasikan dengan pola hidup sehat serta pemeriksaan medis bila diperlukan. Nah, apakah sobat sehat tertarik untuk mencoba memanfaatkan daun legundi ini? Atau mungkin sudah ada di antara Anda yang punya pengalaman pribadi? Yuk, ceritakan di kolom komentar agar kita bisa saling berbagi ilmu dan pengalaman. Jangan lupa juga, jika informasi ini bermanfaat, tekan tombol like, share ke teman dan keluarga, serta subscribe channel kami agar tidak ketinggalan informasi menarik seputar tanaman herbal Nusantara lainnya. Baiklah sobat sehat, semoga pembahasan kita kali ini tentang manfaat daun legundi bisa menambah wawasan, sekaligus menjadi pengingat bahwa alam selalu menyediakan obat untuk kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.